Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg ntxim hlub thiab hmov tshua, kuv Kab Kwm los yog Niam Hwm Kuj Yaj yuav rov qab los muaj ib zaj neej neeg ntawm no tham rau peb ib tsoom mloog. Kuv thov hais rau peb tsoom tub ntxhais hluas los yog tsoom niam tsoom txiv uas nej mloog kuv cov neej neeg ua ntu zus los, muaj tej zaj kuj muaj suab paj nruag me ntsis me ntsis ua kev lom zem rau hauv, muaj tej zaj kuj ho muaj txoj puav nkauj nyob rau hauv vim kuv ho mus nrhiav tau txoj puav nkauj los phim rau zaj neej neeg me ntsis me ntsis kuv thiaj li tau muab tso ua kev lom zem nyob rau hauv rau peb ib tsoom mloog thiab tsis tag li ntawd, kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog lawm nyaj nej yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus thiab. Kuv hais rau ib tsoom tub ntxhais uas hu nkauj, txawm hais tias kuv muab nej zaj puav nkauj coj los share rau kuv cov neej neeg dab neeg lawm los kuv tsis tau kev tso cai los rau ntawm nej es kuv ho muab share rau kuv cov neej neeg dab neeg lawm. Es yog hais tias leej twg ho tsis pom zoo thiab ho pom zoo no los ho sau ntawv los yog hu xov tooj tuaj rau kuv tuaj nrog kuv tham. Es nej kam thiab tsis kam no los kuv mam li tsis muab nej cov neej neeg, kuv mam li tsis muab nej cov nkauj coj los hais txuam rau kuv cov neej neeg thiab thaum hauv paus kuv pib kuv yeej muab lub suab ncas coj los pib tau ob peb zaj tiam sis kuv ho xav lawm hais tias kuv tsis tau kev tso cai los ntawm tus tswv los yog tus kws, tus tswv los yog uas ua cov no ncas ntawd tham ces kuv tso zaj puav lawm tiam sis kuv xav ntau yam kuv thiaj li ho tsis tso cov ncas lawm. Yog li ntawd, kuv ho tau share nej txoj puav ncas los tso rau kuv cov neej neeg yam tsis tau kev tso cai los ntawm nej tus tswv uas mus ua cov ncas ntawd los thov nej zam lub txim pub thiab. Es yog nej kam thiab tsis kam no los nej ho sau ntawv rau kuv. Es tsim nyog kuv tso los kuv ho tso, tsis tsim nyog kuv tsis tso los kuv mam ho tsis tso. Es kuv mam li siv kuv lub suab hais lus xwb los qhov ntawd yog qhov kev uas kuv txaus siab los ua rau peb ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom mloog sawv daws nrog kuv mloog. Yog li ntawd peb sib cog mloog, peb sib cog mus mloog tus txiv tsev no zaj neej neeg seb nws ho yuav hais thaum pib mus rau thaum xaus seb zoo li cas zaj neej neeg no. Txoj kev hlub nyob rau hauv Vib Nais vim lub Vib Nais muaj ib ncua los mus, tej kev nkauj kev nraug kuj muaj ib ncua los nyob rau lub xoom Vib Nais. Kuv cov phooj ywg kuv ib txwm paub uas lawv sau cov neej neeg rau kuv hais no los yog loj hlob nyob rau lub zos Vib Nais ces lawv kuj muaj cov kev hlub nyob rau hauv lub zos Vib Nais lawv thiaj li sau rau kuv hais ob peb zaj ua ntu zus uas kev hlub nyob rau Vib Nais ntawd los nej tsoom mloog ho nrog kuv mloog thiab seb nim no xaus mus li cas thiab thaum nej mloog lawm kuv hais tau zoo thiab tsis zoo los thov nej qhia rau kuv, tsim nyog kho los kuv ho muab kho kom zoo tshaj no. Thiab tej thaum kuv hais rau tom ntej tom qab los nej ho zam lub txim pub thiab. Yog li ntawd, kuv coj nej peb sib cog mus mloog tus txiv tsev no zaj neej neeg. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias nyiam nyiam los ntawd tsis tiam, hlub hlub los ntawd tsis rub, vim rau qhov tus txiv tsev no nws muaj ob txoj kev hlub nyob rau hauv zos Vib Nais. Tham tus niam laus ua ntu zus kuj tsis muaj hmoo kuj tsis tau tus niam laus, kuj ho cog txoj kev hlub rau tus niam hluas ua ntu zus los kev hlub ho loj hlob, los kuj ho tsis muaj txoj hmoo kuj ho tsis tau. Nws plam tag nrho ob tug viv ncaus uas nws nyiam thiab nws hlub nyob rau hauv nws lub neej rau lub xoom Vib Nais. Yog li ntawd nws thiaj muab nws zaj neej neeg sau rau kuv hais rau peb ib tsoom mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua. Yog li ntawd peb sib cog mus mloog tus txiv tsev no zaj neej neeg. Tus txiv tsev no zaj neej neeg sau tuaj hais tias xyoo 81 uas yuav mus rau lub tsiab peb caug 82 ntawd kuv lub npe hu ua Nruas, kuv yog Hmoob Vwj, kuv nyob rau ntawm qaum Taj Laj Khej 2. Thaum ntawd txog lub peb caug nyob rau xyoo 82 ntawd, kuv tau mus pov khaub hnab nyob rau khej xya khej yim, kuv thiaj li tau mus ntsib kuv tus hluas nkauj nyob rau khej xya khej yim. Kuv tus hluas nkauj lub npe hu ua Npib, no yog xeem Hmoob Lis. Nyob rau hnub ntawd thaum 10 moos sawv ntxov kuv mus txog rau tim tshav pob khej yim, kuv thiaj li mus ntsib Npib, kuv thiaj li tau mus noog Npib lub npe. Npib kuj qhia rau kuv hais tias Npib lub npe hu ua Npib, yog xeem Hmoob Lis. Yog li ntawd kuv kuj nrog Npib pov ob peb lub pob nyob rau lub caij thaum ntawd Npib kuj yog ib tug ntxhais uas txawj hais kwv txhiaj tsawm tsawv thiab ces cov tib neeg kuj tuaj mus ntsauv coob coob. Ces kuv kuj mus saib ces lawv kuj pov pob ces kuv thiaj li tau txav Npib yog ib tug ntxhais uas raug kuv lub ntsiab muag uas kuv lub zeem muag pom, es kuv thiaj li nyiam Npib, ces kuv thiaj li tau txav mus noog Npib lub npe, Npib kuj qhia Npib lub npe rau kuv tag, ces kuv kuj nrog lawv pov pob ob peb pob. Thaum peb pov pob tav su lawm ces Npib kuj hais tias tav su lawm Npib yuav mus nrhiav su noj tso, peb mam rov qab los pov khaub hnab dua. Yog li ntawd cov txiv neej uas laus taws uas muaj poj niam me nyuam uas los taws nyob rau ntawm 30 xyoo rau 40 xyoo txawj txawj kwv txhiaj ntawd lawv thiaj li tau mus nyias mus nrhiav nyias su noj lawm, ces Npib kuj mus nrhiav su noj, ces kuv kuj nrog Npib los kuv kuj hais rau Npib hais tias yog Npib tsis xav li cas no kuv xav caum Npib los noj su pem Npib lawv tsev uas Npib puas kam. Npib kuj hais tias tsis ua li cas, ntshe yog kuv tsis los xwb, kuv los los Npib yeej kam. Ces kuv thiaj li tau nrog Npib los rau pem Npib lawv tsev, ces Npib kuj los nrhiav su rau wb noj tag. Ces Npib kuj los rau tau mov kom kuv noj, ces kuv tsis kam noj, kuv hais Npib hais tias kuv lam tso dag Npib xwb, kuv tsis noj qhov tseeb tiag, kuv xav los pom Npib lawv lub tsev xwb. Ces Npib hu hu kuv, ces kuv thiaj li tau mus nrog Npib lawv noj mov. Thaum ntawd noj peb caug ces cov laus lawv tua npua, ces lawv niam lawv txiv kuj tsoo tau ib co qhiav coj los mus tsaws rau cov taub hau npua los yog cov nqaij rog uas lawv ua nqaij tsaws xyaw qhiav, ces lawv kuj tsaws tau ib co qhiav xyaw nqaij npua ua nqaij tsaws qab kawg. Kuv kuj nrog Npib noj tag, Npib pluag su ces kuv txawm hais rau Npib hais tias wb txhob mus pov khaub hnab lawm, es yog Npib kam ces Npib hle khaub ncaws es wb nyob rau ntawm Npib lawv tsev es wb tham pem xwb es wb tsis txhob mus pov pob lawm, yog yuav mus pov los mam mus rau hnub tshiab vim tshav kub kub. Ces Npib kuj hais tias ua li los ua li, noj mov tag Npib muab tais diav ntxuav cia tag, ces Npib hle khaub ncaws ces Npib thiaj tawm tuaj muab tog rau wb zaum. Ces kuv thiaj li noog Npib niam Npib txiv npe, Npib thiaj qhia Npib niam Npib txiv npe rau kuv tag. Ces kuv kuj noog hais tias Npib puas tau muaj hluas nraug thiab Npib lub hnub nyoog muaj pes tsawg xyoo lawm. Npib kuj hais tias Npib lub hnub nyoog twb muaj 16 xyoo lawm, thiab Npib tsis tau muaj hluas nraug vim hais tias Npib yog ib tug ntxhais ua noj ua haus xwb, Npib kuj tsis tau muaj hluas nraug. Tus pov phooj ywg yeej muaj thiab, tiam sis tsuas yog phooj ywg xwb, kuj tsis tau yog hluas nraug. Ces kuv thiaj li hais rau Npib hais tias yog li ntawd Npib, kuv hais dab tsi los yog kuv thov dab tsi Npib puas kam? Npib txawm hais rau kuv hais tias tau kawg, koj thov tej yam kuv kam tau kuv kuj kam, yog kuv kam tsis tau los tej zaum nyaj koj yuav tsis tu siab rau kuv. Ces kuv hais rau Npib hais tias yam kuv thov nws yog yam uas yuav tsum tau xwb, yog yam nyuaj tsis tau kuv yuav tsis thov Npib. Ces Npib kuj hais tias yog li ntawd kuv thov dab tsi? Kuv thiaj li tau hais rau Npib hais tias yog hais tias Npib loj hlob muaj 16 xyoo lawm, tus pov phooj ywg tso dag tso luag xwb Npib muaj, tab sis yog tus yuav mus sawv nraim rau Npib nplooj, Npib lub siab yog tsis tau muaj no Npib puas kam kuv ua thawj tug hluas nraug es mus sawv nyob rau hauv Npib plaub hoob siab es Npib puas kam? Npib luag luag Npib txawm hais rau kuv hais tias wb nyuam qhuav sib paub thaum tom tshav qaib los xwb es koj tam sim yuav thov ua kuv tus hluas nraug, txhob rawm maj, cia kuv xav hnub puav tso kuv mam li teb rau koj. Kuv hais rau Npib hais tias kuv yuav tos tsis tau hnub puav lawm. Kuv xav kom Npib ntsia kuv tseeb tseeb, saib kuv lub ntsej muag lub cev ntaj ntsug tag nrho, kuv tej me tes me taw kom Npib ua zoo saib es yog Npib tsis nyiam los kom Npib txiav txim siab hais kiag rau kuv hais tias Npib tsis nyiam. Npib txawm tsis hais lo lus hais tias tsis nyiam los Npib kuj hais kiag hais tias kom kuv txhob tu siab no xwb ces kuv yeej paub lawm, ho yog Npib txawm nyiam los Npib teb kiag rau kuv. Ces kuv hais li no rau Npib ces Npib txawm hais tias yog koj yuav kom kuv teb rau koj hnub no sai sai li tam sim no kuv yuav teb tsis tau rau koj, tiam sis yog koj lub caij nyoog koj nrog kuv nyob no mus txog thaum koj ho mus tsev lawm, thaum koj yuav mus tsev lawm tiag kuv mam li teb rau koj. Yog li ntawd kuv kuj hais tias ua li los ua li, Npib kuj yog Npib niam thiab Npib txiv ib tug ntxhais uas kuj tsis loj tsis siab tab sis ib tug nyuag ntxhais uas zoo nkauj dawb paug hais lus luag ntxhi. Yog li ntawd Npib kuj muaj Npib tus niam hluas lub npe hu ua Ntaub no lub hnub nyoog nyob rau li 14 xyoos. Nws kuj tseem mus pov khaub hnab los yog mus ua si lawm, tsis tau los tsev, tsuas yog Npib wb xwb. Tab sis thaum ntawd Npib niam Npib txiv los kuj mus saib Hmoob pov khaub hnab lawm kuj tsis tau los, ces Npib wb thiaj los tsev thiab Npib tshuav ob tug nus kuj los nyob rau hauv tsev xwb. Ces thaum wb tau sib tham sib tham rau lub caij uas hnub qaij nrus lub sij hawm 4 moos rau 5 moos, Npib hais rau kuv hais tias tsam no txog tav lub caij ua hmo lawm ces Npib yuav mus npaj hmo noj es kom kuv mus tsev yog kuv muaj siab cia sau tiag li kuv hais Npib no los kom tsaus ntuj kuv rov qab tuaj nrog Npib nyob tuaj nrog Npib tham. Ces kuv hais rau Npib hais tias koj twb tsis tau teb kuv lo lus puas tas rau kuv, koj yuav tsum teb rau kuv tso kuv mam li tso koj mus ua hmo noj. Npib kuj teb rau kuv hais tias kuv lo lus teb koj ces kuv twb hais rau koj hais tias yog koj muaj siab tiag li koj hais rau kuv ces ib me ntsis tsaus ntuj koj rov qab tuaj nrog kuv nyob, yog li ntawd kuv lo lus teb ces yog lo no rau koj xwb. Qhov kuv yuav hais tias kuv yuav nyiam koj thiab tsis nyiam, koj niam koj txiv yeej yug tau koj zoo zoo kawg lawm, kuv yuav tib tsis tau koj, tiam sis kuv tsuas teb rau koj hais tias yog muaj siab tiag kom tsaus ntuj rov qab tuaj nrog kuv nyob. Kuv kuj zoo siab hais tias Npib kuj teb tau lo lus yog rau kuv lawm. Ces kuv thiaj li hais rau Npib hais tias yog li ntawd ces koj mus npaj hmo noj es kuv mus tsev, kuv mus noj hmo tag da dej tag, kuv mam li tuaj nrog koj nyob. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj los tsev lawm. Ces Npib kuj ho mus npaj hmo noj ces kuv kuj los tsev lawm. Thaum kuv los txog tsev, kuv zoo siab hais tias kuv mus ntsib Npib vim rau qhov kuv los loj hlob los mus, kuv lub hnub nyoog twb muaj li 19 xyoo yuav mus rau 20 xyoo lawm. Kuv twb nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kev kawm ntaub kawm ntawv yeej muaj thiab, tiam sis peb nyob rau hauv xum Vib Nais ces kev kawm ntaub kawm ntawv kuj tsis siab npaum li cas, ces kuv kuj yog kawm ntawv tas pos rau thiab xwb, kuv lub hnub nyoog kuj nyob rau 18 19 xyoo ntawd lawm thiab. Ces kuv los kuj tsis tau muaj ib tug hluas nkauj li thiab vim kuv yog ib tug neeg txaj txaj muag thiab ncauj lus tsawg me ntsis, ces kuv yeej tsis tshua muaj peev xwm mus tham hluas nkauj, ces kuv thiaj tsis mus, kuv thiaj li suav caij suav nyoog rau lub caij noj tsiab es kuv mam li mus ua si, kuv thiaj li mus ntsib Npib. Ces kuv los txog tsev, kuv los da dej tsuag tsuag tag nrho, kuv noj hmo tag ces kuv thiaj npaj siab rov qab mus nrog Npib nyob. Thaum ntawd yog 8 moos ces kuv mus txog tim Npib lawv, ces Npib lawv tseem noj noj hmo, ces kuv twb mus nrog Npib, kuv twb mus nyob nram zoov zov zov Npib lawv noj hmo tag. Npib muab tais diav ntxuav cia tag lawm, Npib mam tawm tuaj pom kuv, Npib hais tias koj tuaj sav nruas. Ces kuv kuj hais Npib hais tias kuv tuaj kawg. Npib hais tias koj tuaj thaum twg lawm? Kuv hais rau Npib hais tias thaum kuv tuaj nej tseem tab tom noj noj hmo. Npib hais rau kuv hais tias ua cas koj tuaj ntxov ua luaj, koj tuaj zov peb noj hmo, koj pom kuv noj hmo tas lawm ntshe xu siab pob. Kuv thiaj li tau teb rau Npib hais tias hais txog kev noj zaub noj mov xwb, peb txhia leej txhia tus yeej muaj qhov ncauj ces yeej noj ib yam, yog kom xu siab kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv xu siab, kuv yeej tsis xu siab rau koj tus neeg kuv nyiam lawm. Tsis hais noj mov los yog ua ib yam dab tsi kuv yeej nyiam, kuv tsis xu siab rau koj. Npib hais tias puas muaj tseeb tiag? Kuv teb rau Npib hais tias yeej tseeb li ntawd hov. Ces Npib kuj hais rau kuv tias hais li ntawd thiab. Ces kuv kuj teb hais tias hais tsis hais li ntawd las as. Ces Npib kuj tawm tuaj nrog kuv nyob, ces wb kuj nyob nyob ces Npib cov phooj ywg kuj tuaj tus puav, tab sis Npib nrog kuv nyob lawm ces lawv kuj yog ram mus tuaj txog pom kuv nrog Npib nyob lawm ces lawv kuj yog mus ua si rau ob cag los yog Npib cov phooj ywg ob cag lawm. Ces kuv thiaj li mus tham Npib ua ntu zus los noj, lub sij hawm noj peb caug ntawd tag kuv thiaj nrog Npib ua ntu zus. Thaum noj peb caug ces kuv kuj nrog Npib ua ke ua ntu zus los ces Npib cov phooj ywg uas tuaj nrog Npib nyob hais lus tso daj tso luag, lawv kuj paub lawm hais tias kuv yog Npib tus hluas nraug los yog wb yog ib khub nkauj ib khub nraug uas kuv niaj hmo tuaj nrog Npib nyob es tsis pom tus tshiab tuaj nrog Npib nyob lawm es txog hmo los yog pom kuv lawm xwb. Ces cov phooj ywg ntawd lawv kuj tseg ua ntu zus, lawv kuj tsis tuaj lawm. Ces Npib wb kuj ua nkauj ua nraug los mus txog ntua rau xyoo 82 lub 8 hlis ntuj ntawd wb kuj ua nkauj ua nraug los mus tau yim lub hlis lawm. Nruab hnub los kuv kuj mus nrog Npib nyob, nyob rau lub sij hawm ntawd peb cov txiv neej yog cov txiv neej xab mais uas nyiam hnav cov ris qham nthuav thiab hnav cov tsho ntsej muaj ntsej es tseg tes ntev ntev tsis rov es lub tes tsho vov nkaus lub qaum tes. Ho peb hnav cov ris qham nthuav ntawd, lub sij hawm ntawd peb cov txiv neej nyob rau xab mais ntawd hnav tib hom ris qham nthuav li ntawd xwb. Ces kuv kuj mus nrog Npib nyob ua ntu zus nruab hnub, peb xab mais ntawd pas pheej mus tham hluas nkauj pheej nyiam kwv lub niag thev rau saum xub pwg. Ces kuv kuj niaj hnub kwv kuv lub thev mus nrog Npib nyob ua ntu zus. Peb nyob rau hauv lub xoom Vib Nais peb kuj tsis muaj liaj muaj teb tsis muaj dab tsi ua, tej poj niam los yog tej niam tej txiv lawv kuj ua paj ntaub xam ua ntu zus tuaj mus rau teb chaws Amelikas es tej niam tej txiv tej neej tej tsav lawv pab muag me ntsis me ntsis los pab thiab peb nyob rau hauv xoom Vib Nais ces peb tos tsoom fwv lawv xa tuaj li cas peb noj li ntawd ces peb cov tub hluas tsuas yog muaj hluas nkauj lawm ces tsuas yog kwv thev mus nrog tej hluas nkauj nyob tham lom zem ua ntu zus xwb. Ces lub caij thaum ntawd kuv kuj kwv thev mus nrog Npib nyob, wb kuj ua nkauj ua nraug los ua ntu zus tau yim lub hlis. Ces wb txoj kev nkauj kev nraug kuj loj hlob ua ntu zus los Npib los kuj nyiam kuv, kuv los kuj nyiam Npib. Kuv yeej xav lawm hais tias noj 30 xyoo 82 es rau pib mus rau 83 ntawd, ces noj lub 30 ntawd tag tej zaum kuv yuav yuav Npib los ua kuv tus poj niam. Yog li ntawd, wb kuj sib tham tag lawm, Npib kuj txaus siab hais tias ces wb noj 30, 82 pib 83 dhau tso wb mam li sib sau los ua neej. Yog li ntawd wb kuj ua nkauj ua nraug los ua ntu zus, txoj kev hlub kuj ua ntu zus los, ua ntu zus los rau thaum noj 30 xyoo 82 uas mus cob rau 83 ntawd, noj 30 xyoo ntawd tag nrho tawm plaws lub ib hlis ntuj, kuv kuj npaj siab lawm hais tias kuv yuav mus coj Npib los nrog kuv nyob tiam sis tab tom kuv tus muam ho cia li mus yuav txiv lawm, ces kuv niam thiab kuv txiv los hais tias kuv tus muam mus yuav txiv lawm es kuv yuav tsum tos li ib xyoos tom qab thiab tso kuv mam li yuav poj niam. Ces kuv thiaj li mus hais rau Npib hais tias kuv tus muam yuav txiv lawm, kuv niam thiab kuv txiv los hais tias yog kuv tus muam yuav txiv lawm ces kuv yuav tsum tau tos ib lub xyoos tom qab wb mam li sib yuav, yog li ntawd koj puas xav li cas? Yog koj hlub kuv tiag no thov koj tos kuv ib xyoos ntxiv wb mam sib yuav. Npib kuj hais tias ua li los ua li, koj tus muam yuav txiv lawm ces tsis ua li cas, kuv mam li tos, wb mam li ua nkauj ua nraug ib lub xyoos tom qab ntxiv thiab wb mam sib yuav los tau. Npib kuj teb kuv li ntawd, ces wb kuj sib tham ua ntu zus los txog ntua rau thaum lub 5 hlis ntuj ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuv txiv los kuj cia li mob mob mus pw hoo maum, ces nag maum kuj muab xa rau tom ua nim no Mees Les lawm, ces kuv kuj mus zov kuv txiv nyob rau tom Mees Les tau ob vij los yog 14 hnub 15 hnub nyob rau tom Mees Les ntawd lawm. Ces Npib nyob Npib kuj mus tham tau ib tug tub Hmoob Xyooj lawm thiab. Ces Npib kuj mus tham tus tub Hmoob Xyooj ntawd, ces thaum kuv los txog ces Npib twb tham tus tub Hmoob Xyooj ntawd lawm. Niaj hmo pom tus tub Hmoob Xyooj tuaj, tab sis kuv yog Npib tus swm nraug ces kuv mus ntxov txhua txhua hmo, ces thaum tus tub Hmoob Xyooj ntawd tuaj los kuv yeej nrog Npib nyob lawm. Ces nws kuj nyob nyob kuv los tsev lawm. Tej hmo nws nyob tos tsis tau nws kuj ho mus tsev ua ntej lawm, tej hmo kuv ho los tsev ua ntej lawm. Ces ntshe Npib nkawd kuj tau sib tham cog txoj kev nkauj kev nraug lawm thiab los kuv kuj tsis paub. Ces nyob rau thaum ntawd ces kuv mus tsag hmo los kuv yeej pom tus tub hluas ntawd tuaj, kuv thiaj li noog Npib hais tias puas yog lub sij hawm kuv tsis nyob es kuv mus zov kuv txiv mob rau tom hoo maum lawm es Npib twb ho muaj tus phooj ywg ntawd lawm. Npib hais tias yog kawg, thaum kuv mus nyob zov kuv txiv rau tom hoo maum lawm ces tus phooj ywg ntawd yeej tuaj nrog Npib nyob ua ntu zus, tab sis Npib yeej muaj kuv lawm ces Npib yeej tsuas yog lam ua kev phooj kev ywg xwb. Es qhov tseeb tiag ces yog kuv xwb, txoj kev hlub thiab lub neej ces Npib kuj paub thiab xam pom hais tias yeej yog kuv xwb kom kuv ua siab loj. Ces kuv kuj xav li Npib hais, vim wb twb ua nkauj ua nraug los tau ib lub xyoos lawm ces kuv kuj xav hais tias tej zaum yuav muaj li Npib hais thiab. Kuv kuj ua siab loj thiab, tab sis kuv mus tsag hmo tus tub hluas ntawd los yeej tuaj pem tsag hmo li. Tej hmo nws kuj mus tsev lawm, kuv tsis paub hais tias xyov nws mus pem tej nram tej ib chim kuv mus tsev, nws ho rov qab los nrog Npib tham thiab los kuv kuj tsis paub. Ces lub sij hawm dhau plaws nyob rau hmo ntawd kuv txiv mus pw hoo maum los txog ces kuv niam thiaj hais tias kuv txiv los lawm ces kuv niam ua ib thaj neeb kho kuv txiv thiab kuv niam yuav muab ib tug npua los hu kuv txiv plig no ces thaum ntawd peb tseem ua neeb ces nyob rau hmo ntawd, hnub ntawd peb thiaj li ua neeb ces nyob rau hmo ntawd kuv niam thiaj hais tias lauj kaub tais diav qhov txhia qhov chaw ntau ntau li kom kuv tsis txhob mus ua si es kuv yuav tsum pab kuv niam tu lub vaj lub tsev tso, tu tej nqaij cia kom tag tso kom thiaj tsis tsw lwj ces kuv niam wb thiaj tseem muab cov nqaij npua rog coj los mus kib ua kiav roj ces tuaj mus kib kib ces twb txog 10 moos lawm. Thaum ntawd yog xyoo 83 na, ces twb txog 10 moos lawm. Nyob rau lub caij thaum ntawd ces cov tub ceev xwm los yog cov caj nab thib ua xaum nyob rau hauv lub yeej thaj nam Vib Nais, lawv khoom lawv ua nruj txoj cai nruj zuj zus tsis pub cov neeg nyob txog 9 moos 10 moos. Yog lawv pom ntsib yam kab yam ncua ces lawv ntes xwb, tab sis kuv nrog kuv niam kib kib kiav roj txog 10 moos ces kuv thiaj xav lawm hais tias kuv twb 10 moos lawm tab sis kuv yuav mus saib npib ib pliag tso kuv mam los pw. Kuv niam twb hais kuv hais tias lig lig lawm kom kuv tsis txhob mus, kuv hais tias kuv mus ua si ib pliag xwb. Ces thaum kuv tuaj txog rau ntawm npib lawv ces npib tus hluas nraug los yog npib tus txiv twb nrog npib nyob, nkawd twb nyob rau ntawm npib lawv kaum tsev. Npib ib rau pem phab ntsa ho nws txhais tes mus tiag rau pem phab ntsa, nkawd tso xub ntiag sib npuab. Ces kuv mus txog kuv mus tsom loos teeb ces npib mam txav zog los tom no. Ces npib mam hais tias, Ub, koj tuaj sav cas hmo no koj tuaj lig lig os? Kuv thiaj li hais rau npib hais tias hnub no twb yog peb ua neeb es kuv thiaj tsis khoom kuv thiaj li tuaj lig. Ces nim no kuv thiaj li tuaj lig no ces npib tus hluas nraug kuj txav zog tom ntej ces npib tus hluas nraug kuj hais rau npib hais tias, Koj tus phooj ywg tuaj lawm ces kuv yuav mus tsev lawm, es koj nyob mam li sib ntsib rau lwm hmo. Ces npib tus phooj ywg kuj mus tsev lawm, ces kuv thiaj nrog npib nyob txog ntua 12 moos ces npib hais rau kuv hais tias lig lig lawm kom kuv tsis txhob mus tsev, cia npib nqa vij tsam tuaj dais rau ntawm npib lawv lub txaj ntawm mom kaum, thiab npib nqa pam tuaj rau kuv es kuv pw ntawd xwb, kuv tsis txhob mus tsev lawm tsam caj nab thib ua xaum ntes. Kuv hais rau npib hais tias kuv tsis pw, kuv yuav mus tsev vim thaum ntawd npib lawv lub txaj nyob rau ntawd mas lawv ua ib lub txaj qhuav nyob rau nraum lawv sab mom kaum. Ces npib txiv yeej xov ob peb daim nruab uas txij nkaus li nim no ceg ncau es kom me nyuam tsis txhob poob, me nyuam nyob rau hauv es tuam pav ib co las rau me nyuam nyob rau hauv kom me nyuam tsis txhob poob es thiaj tau tes ua paj ntaub. Ces npib hais tias npib lawv lub txaj twb xov zoo zoo li ntawd es kom kuv kav tsij pw, kuv tsis txhob mus. Ces kuv txawm tso dag rau npib hais tias yog nrog koj pw mas kuv kam, ho yog kuv pw lub txaj ntawd ces nyob rau nraum zoov nej nyob rau hauv tsev kuv tsis tau luag ntshe kuv tsis kam. Kuv tso dag rau npib li ntawd ces npib txawm hais rau kuv hais tias npib yeej tsis xav li cas, yog kuv yuav nrog npib pw los npib yeej kam kawg, tiam sis kom kuv ua siab ntev txog thaum npib wb sib sau tau ua niam txiv lawm. Ces kuv thiaj tso dag rau npib hais tias kuv lam tso dag xwb. Ces npib hais tias kuv tsis pw, tej zaum kuv yuav los mus tsev lawm. Ces npib thiaj tias yog kuv tsis pw kuv los mus tsev no ces kom kuv ua zoo saib no ces kuv thiaj los mus tsev. Ces kuv ho los txog ntua rau ntawm tsev kawm ntawv khej ib, uas vim ham khej ib uas tsev kawm ntawv ntawd uas yuav ntxeev mus rau nram tab laj khej ib, ces kuv los txog ntua ntawm hoob kas khej ib ntawd, ntawm cov tsev pob zeb uas hoob kas khej ib ntawd, ces kuv thiaj los txog ntua rau ntawd ces cov ua xaum lawv thiaj li ntes his huais. Lawv ntes tau ob tug tub hluas Hmoob, ib tug Hmoob Vaj, ib tug Hmoob Hawj. Ces lawv kuj ntes kuv muab peb coj mus ceev rau nram tsev ua xaum lawm. Lawv coj peb mus ceev rau nram tsev ua xaum tau ob hnub, ces npib kuj tuaj xyuas kuv. Npib paub hais tias kuv mus nyob rau nrad lawm ces npib kuj tuaj xyuas kuv, npib kuj nqa xa zaub xa mov tuaj rau kuv noj, tab sis npib yeej tham npib tus txiv ua ntu zus. Ces kuv mus nyob tau ib vas thiv ces lawv mam tso peb, lawv coj peb mus kawm kev cai me ntsis me ntsis, txog kev tsis pub mus nyob lig lig, tham hluas nkauj ua si lig lig. Ces tau ib vas thiv ces kuv mam tau ib vas thiv ces nyob rau hmo uas kuv tawm kiag ntawd nyob rau hnub ntawd tsis pom npib tuaj lawm, xa mov tuaj rau kuv noj lawm. Hnub ntawd ces npib twb mus yuav txiv lawm, ces npib tsis xa mov tuaj rau kuv noj lawm. Ces kuv tos tos ib hnub npib tsis tuaj ces twb 12 moos ces kuv niam mam li nqa mov tuaj rau kuv noj. Ces ib chim 4 moos ces lawv mam li tso peb cov uas peb mag ntes ua ke ntawd los mus tsev. Ces thaum los mus tsev lawm ces hmo ntawd kuv ho tsis tau tuaj mus ntsib npib, kuv los txog tsev ces kuv ho los da dej nag hmo tag ces kuv thiaj cia li pw lawm. Ces tag kis tsaus ntuj kuv mam li tuaj, ces thaum kuv tuaj mus txog rau pem npib lawv tsev ces kuv thiaj tuaj mus ntsib npib tus niam hluas uas hu ua Ntaub. Thaum kuv tuaj mus ntsib Ntaub ces Ntaub tawm tuaj ces kuv txawm nug Ntaub hais tias Ntaub, cas tsis pom npib lawm es npib twb mus pw lawm los yog npib mus dab tsi lawm? Ntaub mam li hais rau kuv hais tias tij laug Nruas nag hmo, hnub hmo ntawd Ntaub twb mus yuav txiv lawm. Tag kis lawv tsis tau ua tshoob tab sis lawv teem tag kis lawv twb yuav tuaj saib peb, tuaj lawv coj nim no npib tuaj saib kuv niam peb es ntshe yuav yog lub hli no tag mas lawv mam thiaj li tuaj ua tshoob. Thaum kuv hnov ntaub hais tias npib mus yuav txiv lawm ua rau kuv lub siab lub ntsws poob tag nrho, kuv ib ce tsaug zis ua rau kuv qhov muag daj pes vog. Kuv tuav nkaus ntaub ob txhais tes, kuv hais tias, Ntaub, koj hais ib zaug ntxiv soj, npib mus dab tsi lawm? Ntaub hais tias, Tij laug, kuv hais rau koj hais tias npib mus yuav txiv lawm na has. Ces ua rau kuv zaum kiag saum npib lawv lub txaj qhuav nraum zoov. Ces ntaub hais rau kuv hais tias, Tij laug, ua li cas rau koj lawm? Ces kuv hais rau ntaub hais tias, Npib twb mus yuav txiv tau pes tsawg hmo lawm? Ntaub hais tias, Hmo no thiab ces twb yog hmo peb lawm, es tag kis xwb ces npib lawv twb yuav tuaj saib peb es ntshe yog ib lub hlis saum no npib lawv mam tuaj ua tshoob. Ua rau kuv lub kua muag poob nroo ntws si tam sim ntawd. Ntaub hais rau kuv hais tias, Yog ua li cas kuv quaj? Kuv hais rau ntaub hais tias, Kuv tsis tau quaj, yog xub tsuag pog kuv qhov muag xwb. Ntaub hais tias ntaub tsis ntseeg. Thaum wb ua nkauj ua nraug ces kuv kuj muab tau kuv txoj plov kheem rau npib. Thaum kuv mus zov kuv txiv tom hoos maum ces kuv muab kuv txoj plov kheem rau npib kom npib khaws kuv txoj plov kheem, es npib nco ntsoov kuv mus kuv rov qab los wb kev nkauj kev nraug tseem nyob li qub. Ces kuv muab kuv txoj plov kheem rau npib, ces thaum npib mus yuav txiv ces npib muab rau npib tus niam hluas. Thaum ntawd ces kuv kua muag ntws si ces npib tus niam hluas thiaj li hais rau kuv li ntawd. Ces kuv ua ib siab tu siab nrho kuv thiaj li los tsev lawm. Thaum kuv los tsev lawm kuv los noj tsis qab pw tsis tsaug, kuv los nyob tau ob peb hnub mov los kuv tsis noj, dej los kuv tsis haus. Kuv niam thiaj nug kuv hais tias yog kuv mob qhov twg es kuv pw ib hnub hnub kuv tsis sawv. Kuv tus kwv thiaj li hais qhia rau kuv niam hais tias yog kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm, es kuv thiaj li noj tsis qab pw tsis tsaug. Kuv niam hais rau kuv hais tias me tub nruas, koj tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm los hluas nkauj muaj coob muaj ntau twb tsis yog tag rau koj tus ntawd lawm, nws mus lawm los yog yus ntawd txij ntawd nkawm tsis sib raug es thiaj tsis tau. Luag tej laus hais tias ua lub neej nyob txawv raws txoj hmoo, tej zaum koj txoj hmoo tsis sawm nws, es koj thiaj tsis tau nws, txhob tu siab mam li mus nrhiav dua. Tab sis kuv yeej tsis teb kuv niam, kuv ua kua muag ntws si xwb. Kuv niam hais tias quaj dab tsi os me tub ruam, tsis txhob ruam ruam, hluas nkauj muaj coob coob es mas nrhiav. Ua ib tug hluas nyob tsis muaj kiag twb muaj li peb plaub tug hluas nkauj, es yus mam li muaj tus uas yus nyiam thiab thiaj li muaj tus uas yus yuav tau. Es tsis txhob chim, kav tsij noj mov hluas nkauj yuav txiv xwb, cas yuav chim ua luaj. Kuv niam hais li no rau kuv. Ces thaum uas nim no npib lawv tuaj xyuas npib niam thiab npib txiv lawv, ces thaum tuaj xyuas lawv tuaj pw ib hmo ces npib kuj muab kuv txoj hlua tes thiab sau tau ib tsab ntawv rau npib tus niam hluas uas hu ua Ntaub hais tias kom nws khaws cia es kuv tsis tuaj los kav liam, yog kuv tuaj no ces kom muab rau kuv. Npib hais li ntawd rau Ntaub ces npib kuj muab kuv txoj plov kheem thiab sau ib tsab ntawv rau Ntaub. Ces Ntaub lawv mus tsev lawm tau ob peb hmo tom qab, kuv thiaj xav hais tias kuv sim rov qab mus seb Ntaub puas sau ntawv tseg rau kuv, Ntaub uas npib puas sau ntawv rau kuv npib mus yuav txiv lawm, seb npib puas muab kuv txoj plov kheem rau npib tus niam hluas, es kuv rov qab mus nqa kuv txoj plov kheem thiab kuv yuav mus noog npib tus niam hluas, yog hais tias npib tsis tau muab no ces kom npib muab rau npib tus niam hluas es kuv yuav mus nqa rov qab los. Vim npib tsis txaus siab yuav kuv, npib mus yuav txiv lawm ces kuv rov qab mus nqa kuv yam khoom. Ces nyob rau hmo ntawd kuv thiaj li mus ntsib npib tus niam hluas, ces kuv thiaj hais mus txog ces npib tus niam hluas thiaj li hais rau kuv hais tias, Au tij laug nruas, koj tuaj los? Kuv hais tias, Tuaj kawg. Ces nim no Ntaub hais rau kuv hais tias, Tij laug nruas, koj tuaj no xwb los koj tseem yuav mus qhov twg? Kuv hais rau Ntaub hais tias, Kuv tuaj xyuas nej xwb os, nim no npib mus yuav txiv lawm, kuv nco nco npib, es kuv tuaj xyuas nej xwb seb puas pom teb chaws wb niaj hnub nyob es kom kuv tsis txhob nco nco npib xwb. Kuv muab kuv txoj hlua tes rau npib lawm es npib puas muab rau koj? Ces Ntaub txawm teb rau kuv hais tias, Yog kawg tij laug, kuv tseem yuav noog koj es kuv tseem yuav muab rau koj. Npib sau tau ib tsab ntawv thiab muab txoj plov kheem kom kuv muab rov qab rau koj no, es koj tuaj txog ntawm ko lawm ces koj tos kuv mus nqa rau koj. Ces Ntaub kuj mus nqa tau txoj plov kheem thiab tsab ntawv tuaj rau kuv. Ces Ntaub txawm muab cev rau kuv, ces kuv txawm txais tsab ntawv coj los saib ua ntej ces kuv muab nyeem tag. Ces Npib sau rau kuv hais tias, kuv mus yuav txiv lawm, ntshe kuv yuav tos tsis tau koj rov rau lwm xyoo. Yog koj yuav yuav kuv tiag, tsis tas yuav tos lwm xyoo li, tos plaub tsib lub hlis xwb, wb yeej sib yuav tau lawm, tab sis ntshe koj yeej tsis txaus siab yuav kuv tiag, koj thiaj li yuav kom kuv tos rau lwm xyoo. Kuv yeej to taub hais tias koj tus muam mus yuav txiv lawm, tab sis wb txawm sib yuav los yeej tsis muaj dab tsi sov koj puas yuav yuav kuv tiag. Wb twb sib tham, yog koj yuav yuav kuv, koj yeej yuav ua ntej thaum koj tus muam tsis mus yuav txiv. Tsam no koj tus muam mus yuav txiv lawm, koj yuav kom kuv tos koj ib lub xyoos, yog li ntawd ntshe kuv tos tsis tau koj lawm, kuv mus yuav txiv lawm mog. Nyob no ces txhob tu siab thiab, koj mam mus nrhiav tus koj hlub koj tshua, koj mam li mus yuav tus koj hlub koj tshua es wb mam li sib tw ua neej, es koj tau koj tus poj tus sev thiab kuv tau kuv tus txij tus nkawm, wb mam mus ua lub neej sib sib hlub, es wb mam li mus sib tw ua neej. Txawm hais tias kuv tsis tau koj, koj tsis tau kuv los txhob tu siab mog. Ib txoj kev nkauj kev nraug ces los txog li no lawm xwb, es kuv muab koj txoj plawv khiam rau kuv tus niam hluas, es kuv tus niam hluas mam li muab rau koj na. Thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Wb yeej ua nkauj ua nraug los ntev loo lawm, tab sis kuv xav hais tias xyov koj puas yuav yuav kuv tiag. Ces kuv thiaj muab nws tsab ntawv nyeem, nws thiaj sau li no rau kuv, ces kuv thiaj txiav txim, nws tus niam hluas thiaj li cev txoj plawv khiam rau kuv, ces kuv thiaj li hais rau nws tus niam hluas hais tias, Npib twb muab kuv txoj saw rau koj lawm, ces txhais tau hais tias Npib muab kuv mauj rau koj lawm. Yog Npib yuav muab rau kuv, ua cas Npib ho tsis muab kiag rau kuv es Npib ho muab rau koj? Txhais tau hais tias Npib muab kuv txoj kev hlub thiab ntawm no kuv lub plawv rau koj lawm. Ces koj khaws na, koj khaws es kuv yuav tsis yuav rov qab, kuv tsis tau Npib los kuv mam li tos koj, kuv mam li tuaj tham koj, kuv mam li yuav koj mus hlub rau Npib ntsia. Kuv yuav tau koj, kuv mam li hlub koj rau lub teb lub chaw qhuas thiab hlub koj rau Npib ntsia, seb puas mob Npib lub siab li uas Npib tso kuv es Npib tsis yuav kuv. Ces kuv tsis kam txais kuv txoj hlua tes ntawm Ntaub, ces Ntaub txawm hais rau kuv hais tias yog koj yuav tham kuv, koj tsis tau kuv tus niam laus, koj yuav tham kuv, yog koj tham pauj txoj kev ntsim siab xwb kuv yuav tsis tham koj. Ho yog koj tham kuv, koj muab txoj kev hlub tiag, koj yeej tham tau yuav kuv hlub kuv tiag. Tawm hauv koj lub siab lub ntsws tuaj koj mam li tham, ho yog koj yuav tham pauj kev ntsim siab xwb, txhob tu siab mog, kuv yuav tsis tham koj. Es koj nqa koj txoj hlua tes mus no ces kuv kuj tsis kam nqa, ces kuv hais tias kuv tsis nqa. Nim no Npib twb muab rau koj lawm ces koj khaws, koj yeej meem khaws kuv nplooj siab kom zoo zoo cia, tsis txhob muab hlab dej kub li koj tus niam laus nawb. Kuv hais li no tag rau Ntaub ces kuv thiaj li nqa tsab ntawv kuv thiaj li los tsev lawm. Kuv los tsev lawm los kuv kuj tsis mus tham Ntaub, kuv kuj xav hais tias kav liam, hais mas hais tau li ntawd tiam sis puas chawj kuv yuav tsis mus tham Ntaub. Nws khaws nws cia, lwm hnub kuv zoo siab thaum twg kuv mam li mus nqa rov qab xwb puas chawj. Ces tawm plaws rau xyoo 84 noj peb caug, ces kuv thiaj li mus ua si, ces kuv thiaj li mus ntsib Ntaub nyob rau tim tshav pob khiab xya. Ces thaum kuv mus ntsib Ntaub, Ntaub loj hlob muaj kiag 15 xyoos lawm, Ntaub tiav kiag ib tug me nyuam hluas nkauj, Ntaub kuj zoo nkauj thiab loj siab tshaj Npib thiab, Ntaub haj tseem zoo nkauj ntxim hlub tshaj Npib thiab. Kuv mus pom nrheev Ntaub, Ntaub kuj muaj ib tso muaj ntsis thooj li Npib tab sis Ntaub ntsej muag ntes zog vim Ntaub yog tus neeg loj siab zog. Ho Npib mas Npib yog tus neeg qig taub, Npib lub ntsej muag poj taub xwm xwm yeem. Ces thaum kuv mus pom Ntaub lawm, ces Ntaub kuj yog ib tug ntxhais loj hlob zoo nkauj dawb paug ntxim hlub hais lus kab liam tom txij nkos. Ntaub haj tseem muaj ib tug hniav ntxas kaus thiab. Thaum Ntaub luag kiag, Ntaub muaj kiag tus kab liam nyob kiag rau ntawm Ntaub lub kaum ncauj lawm, Ntaub zoo nkauj heev li, kuv ntsia li cas los Ntaub yeej zoo nkauj tshaj Npib li lawm. Ces nyob kuv thiaj li txav zog mus nrog Ntaub tham, ces kuv thiaj li hais Ntaub hais tias, Ob, yog koj sav tus me niam hluas, xyoo no koj loj hlob lawm koj ntxim hlub kawg yom. Ntaub kuj teb rau kuv hais tias, Ob, tij laug nruas, yog koj thiaj sav, cas koj mus ntev ua luaj koj tsis tuaj nqa koj txoj hlua tes li na? Yog kuv paub hais tias kuv tuaj yuav ntsib koj ces cia kuv nqa tuaj es kuv muab rau koj, tab sis kuv tsis paub tias yuav ntsib koj kuv tsis nqa. Kuv teb rau Ntaub hais tias, Tsis ua li cas, kuv twb muab rau koj khaws lawm ces kuv yeej txaus siab muab rau koj khaws lawm, es koj puas muab kuv nplooj siab hlab dej kub los tsis hlab? Ces Ntaub kuj teb rau kuv hais tias, Ub yus, kuv twb tsis to taub koj lo lus es hlab dej kub es hlab li cas na, kuv tsis paub os. Kuv thiab kuv twb tsis tau koj nplooj siab es xyov koj nplooj siab zoo li cas kuv twb tsis paub. Ces kuv luag luag ces kuv thiaj hais rau Ntaub hais tias tsis ua li cas, koj tseem tsis tau paub, koj tsis paub lawm tsis ua cas, tab sis txawm li cas los nyob ntawm koj lawm ces koj khaws thaum twg kuv txaus siab tuaj nqa kuv mam li tuaj nqa. Ces wb sib tham ntawd nthav ob peb los li no xwb ces kuv cov phooj ywg ob peb tug thiab ces peb txawm mus ua si lawm. Ntaub kuj yog ib tug ntxhais loj hlob tau dawb paug zoo nkauj luag ntxhi, leej twg pom los leej twg yeej nyiam Ntaub. Thaum ntawd Ntaub yeej muaj ib tug phooj ywg lawm yeej tham ua ntu zus tiam sis tseem tsis tau cog txoj kev hlub zoo, tsuas yog phooj ywg tuaj tham ua si xwb. Nkawd kuj sib tham tau muaj ob peb lub hlis lawm thiab tab sis nkawd kuj tseem tsis tau ua nkauj ua nraug vim tus tub, Ntaub tus phooj ywg ntawd los nws kuj muaj nws ib tug hluas nkauj lawm thiab. Ces nyob rau hmo ntawd kuv los tsev kuv thiaj txiav txim siab hais tias Ntaub loj hlob tuaj lawm, Ntaub zoo nkauj heev, kuv zoo nkauj tshaj Npib lawm thiab Ntaub ntxim hlub tshaj Npib lawm. Tej zaum kuv yuav txiav txim siab mus tham Ntaub, kuv tsis tau Npib los kuv mam li mus tham Ntaub. Thaum ntawd kuv lam mus ua hluas nraug pov pob ua si xwb tab sis kuv lub siab Npib yeej tseem nyob rawv rau hauv kuv lub siab. Kuv yeej tseem tsis tso tsis tau Npib pov tseg tab sis ua qab thaum noj peb caug kuv mus ntsib kiag Ntaub lawm, ces ua rau Ntaub yog tus uas ntxim hlub tshaj lawm ces ua rau kuv kev hlub nyob rau ntawm Npib kuj tsuag zog rau kuv nyob rau hmo ntawd lawm. Yog li ntawd, nruas zaj neej neeg uas hlub niam laus tsis tau niam laus los xaus li no lawm ib ncua sij hawm lawm. Yog li ntawd, kuv yuav muab nkawd txoj kev hlub uas nruas hlub nrog Npib los tso tseg rau qhov ntawm no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog ua ntu zus thiab. Qhov no lawm tod ces ho yuav txuas rau nruas thiab Ntaub nkawd txoj kev hlub uas nrog tus niam hluas ntawd. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog rau tuas thib ob tom ntej no uas txuas nruas txoj kev hlub mus rau Ntaub seb nkawd txoj kev hlub ho yuav zoo li cas mus lawm yav tom ntej. Peb mam li sib ntsib rau nruas txoj kev hlub los yog hlub hlub ntawd tsis rub, nyiam nyiam ntawd tsis tiam rau tuas thib ob tom ntej no.